Akka tuɣal-d ass-akini terbaɛt n la JSK, Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel, di Lemdeyya s yiwet n tenqiḍt di temlilit i turar nettat akked l'Olympique n Lemdeyya, yessulin ulac ar ulac gar-asent, d yiwet n temlilit anda ur takin terreḍ-d akka, c'est pas un grand jeu. Malheureusement, ulac, ur d-tɛedda ara di tiliẓri bac ad tt-nwali. Nwali des lives akkagi, c'est pas vraiment quelque chose d'extraordinaire. Nesya ad d-nawi akka kra n ttṣawer, meɛna xas yeɛni ur ḥemmleɣ ara akini, mais nesya, xaṭer llan wid i d-iṭalaben, nnan-d ma yella ad d-yili akka live neɣ surtout di YouTube. Donc tessuli s ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, ad d-nini kan, ad d-nefk kan ismawen n wid i d-yekkan: Dduxa, Dumbya, Buḥkak, Ben Zayed, Kerrum, Ilium, Manṣuri, Ben Sayaḥ, Ben Saḥa akked Mwaki. Bien sûr, mbeɛd llan wid i d-ikecmen des remplaçants, mais l'essentiel ad d-nini kan tarbaɛt n la JSK au moins terra-d yiwet n tenqiḍt. Ruḥent-as snat tenqiḍin dakini tikkelt iɛeddan nettat akked Sṭif. Terra-d au moins yiwet n tenqiḍt dihin di Lemdeyya, mačči d lexsara complètement, mais akkagi. Donc, d acu ara d-nini kan, ayen yeɛnan la JSK, d acu i tt-yettrajun tura? I tt-yettrajun d tirebbuyaɛ nniḍen, d Nnahd i tt-yettrajun ass n lḥedd, normalement ad d-tili temlilit dihna deg unnar n 20 ɣust, anda, donc stade 20 août, anda neḍmeɛ la JSK ad texdem lmejhud-is, ad d-tuɣal avec une victoire, pourquoi pas, meɛna akka nettmenni, ar tura mazal ur d-iban ara kra. D acu ayen nwala diɣenni? Nwala belli Dduxa ikcem-d i tikkelt tamezwarut, u yexdem un rôle, yurar un rôle ameqqran bac akken la JSK ur d-txeṣṣer ara ass-akini dihina di Lemdeyya, il faut le reconnaître. Voilà, anwa i d-yessawalen? D Ḥasan, normalement, ad s-id-nsel i Ḥasan. Azul a Ḥasan, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ça va, je suis content, je suis pas content, hein. Eh oui, non, tebḍa, nebḍa. Ah, je suis content, Oui, oui. Je suis pas content, j'ai pas vu le match. Ça, c'est un peu compliqué. Moi, j'étais difficile. Allah ɣaleb, Allah, akka, d acu ara xedmeɣ? Allah, mais vraiment, je suis content. Le match, يعني. Nwala-t akka sur le live, mais difficile, ur d-yettbin ara mliḥ. Des lives kan akka i txedmem dinna Lemdeyya. Uraren, ça va, uraren. Non, xaṭi, uraren. La défense turar mliḥ, l'attaque tesya quelques actions, mais c'est tout. Voilà. Même Lemdeyya, quand même, c'est une équipe solide, hein, dinna ɣur-sen surtout. Eh, absolument. Ferḥeɣ ass-agi, je suis très content. Lḥemdullah ya Rebbi. Eh ben, inchallah, nkemmel kan akkagi. Inchallah, inchallah, Ḥasan. Voilà. Inchallah, a Muḥ. Voilà. D'accord, a Muḥ. Ah ben, saḥa, au plaisir, Ḥasan. Tanemmirt. Ad nraju lmatch n Nnahd daɣen. Voilà, absolument, Nnahd ass lḥedd, inchallah. Voilà. Inchallah. Ass-a, nṣubb azekka, peut-être azekka nṣubb ɣer la ville, si tu veux, on se voit de la ville. Siwel-d. On va prendre un café. Siwel-iyi-d, siwel-iyi-d, bien sûr, avec plaisir, avec plaisir, a Ḥasan. Tanemmirt-ik. Ala xir. Ah ben, très bien. D'accord, inchallah, s'il fait beau temps, nṣubb. D'accord. Inchallah, aya. Aya, ce soir, inchallah. Saḥa, ar tufat, saḥa. Ala xir. Saḥa. Salama. Ḥasan, tanemmirt-is, i d-isawlen, iɛǧeb-as le résultat, au moins, yenna-d ur t-walaɣ ara. C'est vrai, ur t-nwala ara, ticki ur twalaḍ ara le match, c'est un problème. D acu kan, akka, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-qeɛdeɣ ayen akini, les mises en forme akini, J'accorde beaucoup d'importance i les mises en forme. Akken bac ad d-tbin bien, win ara iwalin leqdic, il va le trouver agréable. Donc, voilà, timlilit i d-iteddun gar la JSK akked Nehd, ad tiwɛir uya d tinna, meɛna akka nettmenni quand même la JSK ad tuqem, ad terbeḥ, akka rebḥent ass-akini la JS Saoura, terbeḥ yiwen iswi ɣer ulac, ay seg i tebda temlilit. Attan yiwen iswi ɣer ulac, ay seg i tebda temlilit. Voilà, waḥed n 13 dqayeq akkin tebda temlilit, donc mazal le bilan général ad t-nwali akkit deg yiḍ akkin. Sṭif terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, l'Olympique n Mtiya ulac ɣer ulac, nettat akked la JSK, ma d la JS Saoura akked Relizane, tura i bdant timlilit, attan di dqiqa tis 9, u tewwi-d iswi amezwaru la JS Saoura, akkagi tura. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad xedmeɣ kan un bilan général mbeɛd, pour wid i d-ikecmen bla ma walan akkit toute la vidéo n wass-akini i d-nexdem akkagi. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nuɣal akkit ɣef wayakini. Surfet-iyi.